Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer la revue de presse akini, ara wen-id-awiɣ ass-agi dans des circonstances un peu spéciales. Imi aql-aɣ en déplacement, aql-aɣ di Lezzayer, aql-aɣ zdat yiwen magasin, imi ahat tessnem, non, un grand centre commercial di tama n Bab Zzwar. Deg umkan akini ara wen-id-xedmeɣ la revue de presse akini, ideg ad d-nawi d acu ass-agi n wass lḥedd, 2 furar 2020, ad d-nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ladɣa ɣef timlilit-nni n yiḍelli i terbeḥ la JSK zdat l'Espérance de Tunis, yiwen yiswi ɣer ulac, une très belle victoire, anda ara d-yerren asirem ɣer wulawen imtebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, akken teẓram, illan gar-asen kra tqellqen mliḥ, ḥaren, ḥaren diɣen ɣer les bons résultats. Ihi, ass-agi d acu i d-tewwi tɣamsa ɣef wayagi? Ad nebdu d Info Sport, d acu i d-tewwi? Tettwalim Info Sport, yenna-yak une victoire bonne pour le moral. Mačči kan bonne pour le moral, hein, neɣ akka, wid i ɣ-d-yettwalin, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ la revue de presse akini, azul fell-awen akk wid i d-ikecmen dagini. Donc, voilà d acu i d-wwin, une victoire bonne pour le moral. Lweqt ideg l'USMA texdem, c'est un échec, enfin, c'est un échec normalement, un nul et des regrets, texdem un nul i temlilit-ines dagini di Lezzayer. Info Sport, akken teẓram, yettawi-d kan les informations, l'essentiel, donc, les Canaries avec les honneurs, ad nesmekti kan, donc, d tagi d la fiche technique i d-xedmen dagini, stade 1er novembre, la JSK akked l'ES Tunis, d wikini i d-yekkan. Anda diɣenni yuɣal-d wawal Ḥemrun, un succès bon pour le moral, i t-id-yenna. U diɣenni Cay yexdem quatre changements, ɛla ḥsab akka i d-yenna dagini uɣmis akini, Info Sport, voilà. Donc, anda i d-yewwi belli Tafni, amek i s-qqaren, Benouh sur le banc, public peu nombreux, Zelfani présent dans la tribune d'honneur, les supporters de l'ES Tunis en force à Tizi. Voilà. Ait Abdeslam préféré à Mebarki, Zeghdan aligné d'entrée, Ben Cherifa non convoqué, Raïh relégué sur le banc, de même Bounoua, Lɛurfi titularisé, baptême de feu pour Boulahia. Lḥaqiqa Boulahia d netta i yesferḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters n la JSK. Ad nuɣal tura ɣer Compétition i tettwalim akka dagini, ula d nutni wwin-d le titre akini, sous l'œil de Zelfani, la JSK sauve l'honneur. D ayen yessefraḥen ihi, tikkelt tamezwarut neɣ i d-yeḥḍer Zelfani, la JSK terbeḥ yes d lfal lɛali. Cay yenna-yak c'est une victoire qui nous fait du bien. Karouf yenna le titre de champion est jouable. Chaabani, la JSK manque d'expérience. Voilà, Boulahia et Lɛurfi se distinguent. Hamroun, voilà pourquoi j'ai fêté mon but comme Ebossé. Voilà, les supporters, les raisons d'un boycott. Est-ce que c'est un boycott? Non, c'est un désintérêt. Dagini Compétition, nnan-ak, c'est un boycott. Lweqt ideg aṭas n wayen, les indices i d-yeqqaren belli c'est un désintérêt, xaṭer akken teẓram, le match, il est sans conséquence, dayen, télimini la JSK, tis snat, le match, il est télévisé, tis tlata, lḥala ur terkid ara, mazal ur terkid ara di la JSK, surtout gar les supporters. Umbeɛd, ayakini, llan wid yettxewfen bac ad d-ruḥen. Rnu-yas diɣen, llan wid yettruḥun bac ad leqḍen azemmur, ad profitin. Wwḍeɣ-d tameddit, ad yili yiwen yeɛya, donc ur yezmir ara ad d-iruḥ. Yecba-yaɣ-d Rebbi nekni, akka i nettwali tilufa. D acu i d-wwin akkit daxel, ad nawi kan les titres. Les titres, donc, la JSK sauve l'honneur. Le retour de Duvernay se confirme, il était présent hier au stade. Les rares supporters présents ont réclamé un changement radical. Les fans boudent l'équipe, akka d-wwin dakini. Donc, wiki, la dure journée de supporters de l'Espérance en Algérie. Neẓra, yeɛni, lḥaqiqa, nefka-d kan les titres grosso modo. Ḥemrun yenna-ak, ce fut une belle expérience. Chahine, une victoire qui nous fait beaucoup de bien. Karouf, on peut gagner le titre. Chabani yenna-ak, la JSK a le potentiel pour revenir et passer les poules l'année prochaine. Voilà. Smekta-d dakini 20 matchs sans défaite i texdem l'Espérance de Tunis. La JSK a manqué terriblement d'expérience dans cette compétition, i d-yenna Chabani. La conférence de Chabani perturbée, ur neẓri ara d acu i d-yeḍran, voilà. Le salut militaire n Ḥemrun diɣenni, wwin-d fell-as dakini, anda i d-yessefhem, voilà, ur neẓra ɣef wacu, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s mebla ccek di tedwilin i d-iteddun. Ma d dakini tura ad nwali Le Buteur, Le Buteur, ha-t-ah le titre i d-yexdem, les Kabyles avec les honneurs. Donc la Ligue des Champions 1, JSK 1, Tunis 0, le champion d'Afrique resté sur 20 matchs sans défaite. Twalam, yernu nwala xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, meɛna ur ssawḍen ara. Donc les Kabyles avec les honneurs, El Orfi a les qualités pour s'imposer, d'après Chey. Hamroun, ne vous inquiétez pas, la JSK reviendra en force, Inch'Allah. Il a réuni son staff hier. Zelfani déjà au travail, Karouf maintenu. Karouf, dɣa d acu i d-yenna netta, yenna-ak, objectif, remporter le titre ou terminer deuxième. Voilà, wwin-d ɣef les supporters qui boycottent, akka d-ttwalim dakken yexdem-d une banderole, un changement catégorique pour un club historique. Lweqt ideg la JSK, lḥaqiqa, attan sur la bonne route. Voilà, d waki i d-wwin, akka d-ttwalim, xedmen-d le développement dakini, anda akka d-ttwalim dakini, Zelfani a assisté au match. Voilà. Wiki d l'essentiel, lḥaqiqa, l'essentiel i d-wwin les journaux dakini, tzemrem mbeɛd ad terǧum le PDF bac ad t-id-tawim. Ass-akini xedmen-as trois pages i d-xedmen, trois pages i d-xedmen di Le Buteur, i temlilit akini i d-yellan deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, i terbeḥ la JSK, akka d-nenna, yiwen yiswi ɣer ulac. Karouf, remporter le titre ou terminer au moins à la deuxième place. Voilà, i d l'objectif n la JSK tura. D ayen i s-nettmenni i terbaɛt akini i nḥemmel merra. Ad d-smektiɣ kan tameddit, yezmer lḥal ad d-nexdem le direct akken nwala. Dakini wwin-d ɣef l'USMA. L'USMA, eh ben, l'USMA, un nul au goût d'une défaite. Voilà, les Angolais ssawḍen quand même wwin-d deux buts dakini contre l'USMA, nniqal terbeḥ l'USMA, taggara. Donc, égalisé-d, ur neẓri ara, voilà, amek i ttwalin kra tamsalt am takini. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-qeddmeɣ la revue de presse n wass-akini, il n'y a pas grand-chose à ajouter. I les journaux, tzemrem ad terjum les PDF bac ad twalim d acu nniḍen, i d-wwin yeɣmisen akini, nniɣ-awen aql-aɣ dakini, centre commercial, مركز تجاري Wat Sliya, dakini di Bab Zwar, akka d-tettwalim dakini. Donc, wwiɣ-d amkan akini anda yezmer yiwen ad yeqqim ad yerju. Nniɣ-as ad awen-id-xedmeɣ la revue de presse akken ad d-uqmem. Voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ad mlilet tameddit, ma yebɣa Rebbi, anda i d-awiɣ, ad nehḍer, ad nkemmel ad nehḍer ɣef la victoire akini, d acu ara d-awi ar zdat, nettmenni ma nessaweḍ ad nsiwel i ḥedd n yimḍebbren n la JSK, ma yezmer ad aɣ-d-yawi awal ɣef wayakini, ma yezmer ad aɣ-d-yefk l'analyse-ines, u daɣen les conséquences, winat akini, ma ulac, nekkni daymen ad nettabaɛ tarbaɛt-nneɣ, nḥemmel tarbaɛt-nneɣ, ad neqqim i tarbaɛt-nneɣ, terbeḥ neɣ texṣer, nekkni aql-aɣ yid-s. Tanemmirt-nwen, ma yella kra ad awen-t-id-awiɣ mbeɛd, donc, aql-aɣ srid di Bab Zwar, i d-tettwalim akkagi, nerza-d nesɛa kra iɣeblan ad ten-nefru, en même temps, ad d-nuɣal, par fidélité, wwiɣ-awen-id la revue de presse, semḥet-iyi, j'ai pas bien préparé, ad ẓreɣ d acu i d-yellan daxel, ma yella kra, xas yeɛni, nekkini ḥemmleɣ ad d-awiɣ lexbarat-inu, mais la revue de presse, la presse, c'est important, llan wid iketben, i d-yettawin isallen lɛali, llan wid ur ttrespektin ara l'éthique, malheureusement, anda c'est approximatif. Donc, voilà, nniɣ-as kan, wen-id-awiɣ la revue de presse akini, srid akkagi, deg winnat, di Lezzayer, di Bab Zwar, anda d-rziɣ ass-agi, bac ad fruɣ kra iɣeblan. Mais en même temps, ma yella kra, ad nuɣal tameddit di tedwilt-nneɣ i twulfem ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, srid akkagi, anda ad d-nawi ɣef le développement, d acu ad d-yeḍran, si surtout ad d-nawi ma nessaweḍ une réaction, ama le président, ama d abɛaḍ nniḍen, ur neẓri ara, ur nebɣi ara ad nqelleq mliḥ imḍebbren n ussan akini, aṭas les chantiers i ten-yettraǧun, ur nerna iman-nneɣ. D acu, ma ssawlen-aɣ-id, c'est avec plaisir, muḥwaǧen ad d-awin kra ad d-précisin, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣenni llan wid iḥemmlen ad d-wten deg-neɣ, ur neẓri ara acuɣef, nekkni nettesyi ad nrespekti akk imdanen. Llan wid bɣan ad alin ɣef yiɛrar-nneɣ, nekkni nugi-t, nḥemmel les règles strictes, anda kul yiwen ad irespekti wayeḍ. Malheureusement, llan kra bɣan, yeɛni, ad uqmen akken ur sen-neddi ara i lebɣi. Ruḥen ar les réseaux sociaux, heddren-d fell-aneɣ, kettben-d d acu lekdeb, d acu ḥala, heddren-d, ttawin-d awal, d acu lhedra, d acu ḥala. Nekk sseḍsen-iyi-d kter ma qerḥen-iyi, a wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, llan wid i yi-d-issawlen, nnan-d, llan wid i d-iwwin les vidéos fell-ak, i d-iheddren fell-ak, i d-iwten deg-k. Llan wid i d-iketben, imi ruḥeɣ walaɣ d acu lhedra, nwiɣ tura ad d-afeɣ kra n ṣṣwab, ma ccḍeɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ubrid, ufiɣ d asreɛreɛ, donc je donne pas d'importance. Wayeḍ yekteb-d un texte fell-i diɣenni, tura aql-aɣ i lɛahd anda ya Laṭif, ur ttkemmileɣ ara, ur ttinsistiɣ ara plus ɣef wayakini. A wen-iniɣ kan, nekkni nxeddem avec respect tout le monde, nettesyi on fait respecter, mačči win d-iruḥen ad d-ineɛɛel deg wayeḍ, neɣ ad d-iwet deg wayeḍ, ur t-neqbil ara wayakini, ur t-nqebbel ara, d ccɣel ifi ur nettekk ara deg-s. Yella yiwen umɣar azemni, iruḥ yiwen ubrid ar ukwafur, ur ttadreɣ ara isem-is, xas yeɛni yettwassen mliḥ, iruḥ ar ukwafur, imi yewweḍ ar dinna, yenna-yas: "Sṭel-iyi aqerruy-is", iseṭṭel-as aqerruy-is, umbeɛd akwafur-nni iwala aqerruy-is yewzen, ur t-yuɣ walu. ur yesɛi ccama, ulac wi t-ifeddxen, ur yejriḥ, ulac akk ccama deg uqerruy-is, yewzen, yecbeḥ akk kullec. Yenna-yas a ccix, yenna-yas, keččini ur tesɛiḍ akk ccama deg uqerruy-ik. Acu i s-yenna umɣar-nni azemni? Ah, yenna-yas, nekkini a mmi, nekkni a mmi, ur nxeddem ara tidak. Ma tfehmem-iyi-d, voilà, wi bɣan ad yexdem ccwami, yexdem-itent, nekkni ur tent-nxeddem ara, ur tent-nesɛi ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat.